Sisimiut Timersortarfianiit maanna piareeqqippugut, unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput GSS Nuumminngaanneersoq aamma SAK Sisimiut. Ullumikkut unamminerit sisamaasut malinnaaffigisassatta kingullersaat aqagu nalunaaqutaq marlunnut unammisaqattaarnerat nangeqqikkumaarput, una unammineq naammassereeriarpat aqagu arnani nalunaaqutaq marlunnut GSS aamma K-33 unammiumaarmata taakku aqagu ulloq aallarnerlugu unammisut isiginnaarneqarsinnaajumaarput. Aamma isiginnaartunut eqqaasitsissutigeqqissinnaavarput. Volleyballimi nunatsinni pissartanngorniunneq maanna Maniitsumi pivoq. Aqagu arnat angutillu semifinalerneranni unamminerit sisamaasut isiginnaarneqarsinnaapput KNR2-mi nalunaaqutaq aqqanermut aallartittumik. Taava tassa inissinniunnerit naammassinissaasa tungaannut Nuup femminngorniunnerit minillugit. Taakkua isiginnaarneqarsinnaanissaat qujanartumik qulakkeerneqarnikuuvoq. Taava tassa arsartussat isaanissaat maanna utaqqisaaginnalerpoq. Siulliullutik iseriartorput SAK Sisimiuninngaanneersoq. Ilannguaq Stork Johansen. Siulersortigalugit saapput. Ilannguaq nuusuttuaqqani unammisaleqqaartoq takuarput. S-68 angutini unammisartui taamani inuusuttuaqqani aamma pikkoreqimmata. Aamma pissangatitsilaavissortartut uani unamminermi dommeriusussat Savalimmiuninngaanneersuupput, angineq tassaavoq Jack Van Skeel. Taavalu Savalimmiormioqataa Thomas Juul Thomsen. Uani unamminermi dommeraaluit unammisussat maanna piareersarput. Savalimmiunut assammik arsartarneq qaffasissorujussuanngornikuummat, allaammi nunanut allanut unammisartuisa assammik arsarnermi nunat pikkorissorsuit ajugaaffigisarmatigit naligiinnarfigisarlugillu. Taamaappoq siuarsarujussuarnikuupput Savalimmiormiut aamma taanna nunatut ataatsimoornermik iliuuseqarnermikkut aningaasaliinermikkut naqqaninngaanniillu pinaveersaartitsinermik sunngiffimmiut sammisaqartitsineq annertuumik kivitseqatigiinnikkut iliuuseqarnermikkut nunatut ataatsimoorfigisorujussuugaat. Ukiut arlaqanngitsut matuma siorna Savalimmiormiut nunanut allanut unammisartui allaat maaniittarnikuupput. Angumaneqarlutik kisianni massakkut Kalaallit Nunaanni suli tassaniippugut, Savalimmiormiut allornerat taamani alloriareersoq. Taamaattumik suliassaqarpugut. Ukiut qulit sinnerlugit matuma siorna Savalimmiuni assammik arsartartut taavalu inuiaqatigiit aalajangernikkuupput annertuumik imminnut anguniagassallutik siuarsaaniarlutik. Arnat angutillu eqqarsaatigalugit killiffiat imaannaanngilaq, takulerpagut dommeri qanoq pikkoritsiginersut. Aamma unamminerup uuma immaqa sakkortusinnaasup qanoq sakkortutigisumik ingerlanneqarsinnaanera eqqarsaatigalugu uku dommeriulersut killigitsitassaat takussallugu pissanganarpoq. Taamaappoq. Maluginiagassaavoq aamma Sisimiuninngaanneersoq SAK-p. Atorpa. Arsartuat ataaseq Savalimmiuninngaanneersuuvoq, maani ilinniartuuvoq. Aappaa Islandimiuvoq, taanna ajoraluartumik Baldurimik atilik skiferiarpoq. Aap. Taavalu utertinneqarsinnaanngitsumik billetsimik pisimagami poorskikkunni angalaniarluni isumaqarlunigooq pissartanngorniunnerit maajimi ingerlanneqassasut, pilersaarutit taamanikkut taamatut isikkoqarsorigalugit. Kisianni tassa Christoffer Aakanna SAK-mut peqataavoq. Ilaqutai Savalimmiuninngaanniit inuit 15-iullutik maanga Sisimiunut tikipput isiginnaariarlugu. Ilaqutartik, ernertik, aap, qatanngutertik. Tassa Savalimmiormiut taamatut ataatsimoorlutik aamma soorlu nunanut allanut unammisartui. Qanoq takusinnaatigisarpagut ila inupparparpassuullutik tapersersuiartortut, illersuiartortut. Aap. Suna tamaat tapersersorlugu iliuuseqarfiginerat tassuunakkut ersittorujussuuvoq. Qaannarsinnaagunarpugut illersuiartormata taarpugut artalai. Suu. Aajuku SAK-p arsartui. Siorna pissartanngorniunnermi arsarluartorujussuaq Archibald Lennert. Unammersuarnerit suli naammassinngitsut. Annernermigut unammersuarnerit sinneri peqataasinnaajunnaarnikuulluni iliminit malugineqartorujussuuvoq. Archibald takoqqaarparput GSS-ermiut peqataaffigalugit pissartanngoqataasoq aamma taamanikkut assorsuaq arsarluarluni. Isertitseriallaqqissorujussuugami. Aamma uteriittorujussuuvoq, ajugaarujussusilerujussuuvoq timia tamarmi. Maani timersortarfimmi peroriartortut aamma ilaginikuuaat. Illuatungaani aamma GSS-ikkut ukua misilittagartuujupput aamma inuusukaanik ilaartornikuupput. Isak Olsen målinik taanna misilittagartoortarivaat taavalu inuusuttoq René aamma massakkut aamma ilagivaa. Aap. Saniatigullu makkua misilittagartuujupput soorlu Nuka Pilu Heilmann aqutsisorissuarpaat Marco Kaaslerikkut, Kuutak Olsenikkut tamakkua peqataapput. Miki uani unamminermi peqataavissutut allaqqanngilaq. Aap. Kisianni oversideriuvoq. Naluara arlaannik taanna peqquteqarnersoq kisianni aamma sukkasoorujussuit assammik arsarnermillu misilittagartuut aamma ilagivaat sunniuteqarluarsinnaasorujussuit GSS-imi. Iseraangami baanimut tassa arsarneq unammineq tamaat mumisissinnaasarpaat sunniuteqarluarsinnaanertik tassuunakkut takutittarpaat. Aamma GSS-ip holdileraga taaliuvoq. Ilaanarpoq. Lars Dahl. Joo. SAK-mi 80-ikkunni unammisartuunikuuvoq, aamma nunanut allanut unammisartoqaleqqaarnerup nalaani aamma toqqakkanut ilaasarnikuulluni. Una timersuut nuannarilluaramiuk Lars Dahl tassa ullumimut tikillugu suleqataajuarpoq. Suu. Taamaappoq. Aamma taasarparput naalagaat. Aap. Makitsisoqareernikuuvoq. Ikinngussuarput Lars Dahl aalajaatsunik ukiorparparpassuit tassa SAK-mi maannakkut aamma ukiut arlalinni GSS-imi taamatut ikiuuttuartuuvoq. SAK-miuni målimiittoqqaassaaq Mutitsiaq Berthelsen aamma aallartilluaraangami arsarluartartoq. Siorna assut maluginiarneqarluartoq Paul Bornhus. Pauli. Savalimmiunut nuukkattarnikuulluni maanna Sisimiuniippoq. Suu. Qujanartumik aamma Savalimmiormiut tikilluaqqusisaramik assammik arsartartuut Isak Olsen aamma GSS målimiittua Savalimmiuniinnikuuvoq. Aammaappoq. Tassa Pauli Vestmannami assammik arsarluni siuarsarpoq piffissap qaammatini kingullerni, una aamma Christoffer qeqqaniittoq SAK-mi tassa aamma Vestmannaminngaanneerpoq. Intip nalunngilluartorujussuuvoq tununallu unammisartut sukusaasa ikiortaa. Aap. Aap, nalunngilluartorujussuuvoq aamma aqutsisuulluinnarlu suleqataaffiginikuugaluarput siuarsarnissaa. Imminnut assammittaapput. Aamma misilittagartuut inuusuttullu akulerilluartorujussuupput SAK-miut. Joo. Inuuteq angajullersaliullugu. Joo. Ilannguarlu. Aap, ilannguarlu. Aana. Paul Bornhus. Taanna eqqaasaga isertitseriarnermi toqqaannanngitsumik måleriarsinnaaneq. Aana. Titarnerup iluani inuujuk assersuimmat mianersoqqussummillu ingerlaannarmik nittaavigineqarpoq Christoffer. Aana. Målmandimut kingornullu isertitseriarnersoq. Pissereersoq. Suu. Sakakkamiuk. Timiminik aporiarmagu taamatut qaranni. Archibald Lennert. Strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aamma isertittugu Archibald Lennert. SAK Eqqartoraarluni GSS-ip isertitsinngitsoq. GSS misilittaartorujorujorujussuupput aamma unamminermut pulilluaruni. Qanoq inerneqarumaarnersoq pissanganassaaq. Marco Geisler. SAK. Ammangajaappat illersuiniarnera GSS-ip. Iluiniagassaat titarnerup killinganiittuat. Kusigaq Isaksen. Kusigaq Isaksen. Maanimi. Arsami tigummisorsuunngikkaluarluni. Allat periarfissarsiorniarneranni. Soo. Ikiutillaqqissorujussuugami. Nukittoorujussuuvoq titarnermi, screenerillaqqissorujussuullunilu ammaasaqattaartarpoq. Avataaniittuulluni assut iluarunarluni. René Eriksen Petersen isertitsivoq. Christoffer. Isertitseriaraluarpoq iluatsippallaarnagulu. Assersuinermi kiatitigut tigummisaattoqarnaveersaassasoq. Tassa dommerip Thomas Juul Thomsenip ilisimatitsissutigivaa. Tassa sulillu Kusigarlu aamma nalunngillat aamma nunanut allanut unammisarnermi misilittagaqarparput. Sten Kleist Møller. Uani unamminermi isertitsivoq siullermeerluni. Sukkasuumik pisoqarfiupallattaqattaarniarunaannaavoq una unammineq. Soo, assut. Issiaviusinnaasut tamakkilunnguatsiarput tamakkeersimanngikkunik Sisimiut timersortarfianni. Hermannikkut Eleonoralu immaqa aamma isiginnaarput soorunami Stenip angajoqqaavi. Aap. Qanormita una naammasseriarniassuaat. Appakaatereersoq sakattarneqarmat. Christoffer Bjørnvig. Iserteriakkani suli iluatsinngilai taassuma. Kisianni timimigut nukittuuvoq. Paul Bornhus. Tassa Isak asuliinnaq nunanut allanut unammisartuni målmandiunngilaq, pikkorissorujussuuvoq kisianni malunnarpoq Paulip imaattorluaraa. Tassa taanna ila illuanut timimini talini trækkerlugu pisaqattaaraa Isak taamaalillugu killormut annaasseriartittarlugu kingullertigut takutitsivigivaa. GSS maannakkut periarfissarsiorpoq, Kusigaq, Marco Geisler, Sten Kleist Møller, René Eriksen Petersen. Aamma arsaq tigummimersoqqaalaartarpaa René Eriksen Petersenip isertitseriarnermini. Målmandi qanoq inissisimanersoq takulluaqqaarlugu. Joo. Aajuna. Aamma arpoq. Takutitsiaq inuusuttunnguuvoq aamma pikkorissorujussuuvoq, sukkasoorujussuuvoq. Aamma isikkamik arsaannermi annertuumik ingerlataqartuuvoq. Sukkasuumik René Eriksen Petersen saassussivoq, taannalu Takutitsiaq passersualaavippaa. Takutitsiaq torrallappaa. Aajuna periarfissarujussuugaluarpoq. Joo. Aamma nikiaanngilaq. Joo. Qanoq pisoqalernera utaqqeqqaarpaa. Pauli Bornhus. Uteriittorujussuugami. Suu. Maani timersortarfimmi perortut ilagivaat. Aap. Nikisorsuusorlu oqaluutilerpoq. Qaa, måleriarit, måleriarit. Kinaaffa aamma måleriaqattaartalernialerami. Aki Berliner. Aamma iluatsinngilaat. Iluatseriakkani iluatsinngitsoolaarlugu. Lars Ole Lyberth. SAK assersuisui inissereerput. Inaatigut eqqusungarsimammagu Paul Bornhus minutsini marlunni anisinneqarpoq. Uani inissisimavigisatsinnik takunngitsoolaanngualaaratsigu kisianni sakkortuallaamik saassussiniarnerani assersorsimammagu Paulip immaqa kiinaatigullu aamma attorsimarpasillugu. Aap. Taamaattumik minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aamma dommerip naliliinera assertorpasinngilaa. Suu. Qujanartumik ajorsimanngimmat Stine isersimaannarpoq. Kusigaq periarfissiussuariarluni imminut. Aamma uani maluginiagassaavoq tallini atornagit timini atorlugu. Suu. Taamatut imminut periarfissiuunniartarpoq. Suu. Uani unamminermi isertitani siulleq taamaasilluni isertippaa. Aamma una massakkut Danmarkimi ilinniarnermut atatillugu angalasoq aamma Sisimiuniittoq Miki Christiansen nummer 8 qeqqani inissinneqarpoq. Laasi Christiansen naluneqarunanngilaq. Aap. Arlallit nalussanngilaq nunanut allanut aamma unammisartutut issimavoq. Inissisimanikuuvoq. Kisianni ernera aana. Isak Olsen isertitsivoq. Tassa akisunaarpaa SAK titarnermooriarlutik iluatsinnginnamikku. Ikinnerunerminni målmandi anisillugu arsartut naammatsillutik misilikkamikku. Iluatsinngitsoorpaat massakkut. Taamaaliunngillat. Tuut marloriarpaa Inuup. Inuup sinissittai kukkuffiup nalaani taallartinneqassaaq. Tassa kukkunerit taamaattunnguit ingerlaannaavi tassa GSS-ip kinguneqartitsivigisarpai. Isasalerlugu soqutaanngitsunnguit kukkunerilluinnaq tamaviisa malitseqartumik sunniuteqarfigisarpaat GSS. Steen Kleist Møller, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tassa taanna arsartumik ataatsimik ikinnerulaarneq. Suu. Malugineqapallappoq. Minutsit marlussunnguit ingerlaneranni Paul Bornhus maanna isersimaqqisarpoq. SAK-p arsartui tamarmiuleqqipput. Inuup. Aki Paali assut eqqummaariffigineqarpoq. GSS-ip assersuinerani. Taava taanna suliassarisussaassavaa SAK-p taava qanoq iliuuseqarfigissanerlugu skive 5-erput Inuup isersimatillugu taamatut Aki Paalimut unitsitsisoqattaassappat taava Floyd aalanerusariaqarput overganginik ingerlatsiviusariaqarpoq. Uninngaannarlutik takanani Aki Paali ammarnavianngilaat. Ikiortariaqarpaat. Tamarmik anillaqqaartussaapput. Joo. Tiguinnarneqarsinnaanngilaq. 3 meterertarfiup ungataani tamarmik anillaqareerpat aatsaat. Joo. Una arsaq aallartinneqarsinnaalluni. Una Aki Paali. Aamma Inuup pisarivaa. Aallartinniarujoorpoq Aki Paali. Aallartikkuniasi taama pininnarumaarluni. Steen Kleist Møller. Qaangeriallaqqikkami. Team timeout. SAK-mut piumasarineqarpoq. Taku tusariartigu qanormita SAK sungiusaasua paasisaqarpa. Forsvarilu ikioqatigiinnerullusi. Taagornerulissavagut. Ila, taagornerulaarlugit. Ima uunga ilaanerusariaqarpugut qangasseqattaarluta. Suu. Malugaara, malugaara, isorpoq massakkut. Assut, ei! Angumerivallaanngilagut suut oqaatigineqarnersut kisianni. Assersuinerup tungaatigut. Suu. Iluarserusutaqarpaluppoq. Suu. Sivert. Soorluuna Hansen. Sanimut ikioqatigiinnerulissaanik arlaatigut oqariartorfigisimassagai massakkut aamma titarnermi Suluk anillatsikkallarlugu Gerti isertippaat. Titarnermooriakkatik iluatsinnginnamikkit maanngilaq Suluk peqqutaasoq kisianni tunniuteriaat iluatsippallaanngillat. Aamma ukua GSS-ip qeqqani assersuisui, assersuinermi pikkorikkamik Marco Geisler. Suu. Kusiaq Isaksenilu. Taassuma taakku tungaatigut qaangeeriarnissaq ajornakusoortorujussuuvoq. Nunatsinni pissartanngorniunnermi. Teknikkikkut kukkuluttulaarnerit SAK-p ingerlaannaq tassami eqqorneqaatigivai. Kukkunerit pingasut sisamat ingerlaannaq taava malitseqarpoq. Aportaasimasoq dommeri naligiivoq. Ingerlaannaq sigganngilaq. Suu. Eqqarsaatigeqqaalaarpaa. Aamma Sisimiut timersortarfiit oqaqimmat. Pingaartumik umareernermi orlusoqaraangat. Appakaatilereersoq tigummivallaarmagu. Minutsini marlunni anisinneqarpoq Gert Johansen. Steen Kleistmøller appakaallualaavikkaluarami. Nuujuk massakkut. Aastussarlugu. Træssava. Taatsi. Eqqoriagaluarpugut. Strafferlini isertitseriartarnerami sikausorujussuusarput. Suu. Inuujuq. Archibald taakkununnga isorpiaanut. Suu. Maannakkut inissikkallarpaat SAK-kormiut. SAK uani unamminermi qanillattoqqissaguni una saassussinermi isertitsisariaqartussaassaaq. Assut kisianni kusingakkut Marco Geislerilu qeqqani assersuillaqqissorujussuugamik. Aa. Nukittupput aamma. Taanna aqqutigiuminaatsippaat. Kukkuffiup nalaaniit. Tunniussineq ataaseq. Taamaallaat pisinnaavoq. Tassa. Aportaasutut nalilerunarpaa dommerip Christoffer isertitseriarnermini. Sekundit 30 missiliorlugit suli SAK arsartumik ataatsimik ikinnerugallassaaq. Inuujuk Ostermann Søholm. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. SAK GSS-imut angummanniassaguni uani unamminermi aamma taanna periarfissaqarpoq suli minutserparparpassuupput. Taanna. Taava qiimmaqqittariaqarput imminut piumaffigeqqinnerunartariaqarlutik aamma amigarlutik 2 minutsit kinguneqartitsivigineqartut taakkua GSS-ip iluatsittaqattaarpai. atorluarpai. Taannalu SAK-mut aamma akisuvoq. Aamma piareersimalluarlutik GSS-ermiut uani unamminermi aallartipput, titarneq qaangerlugu assersuisoqarami. SAK strafferluni isertitseriassaaq. Paulip iluatsitaqattaarpaa, silataani måleriarsinnaavoq, pulasinnaavoq, qaangeriarsinnaavoq, taakku assut siammasissumik periuseqarnera assut iluaqutigivaa SAK-p. Takanna isertinneqarpoq René Abelsen Petersen. Archibald Lennert. Straffessallugu takanna piareerpoq. Aamma malunngilluarpaa, taanna Renip naammassilluarpaa. Oqaluttuaq. Isaaqannaasippaa pinkimiittoq. Qungujukkamiliuna. Suu. Steen Kleist Møller. Assut. Inuujup aamma aportaavoq. Paulip aamma tamatumuuna pisarivaa taama oqartarneratut. Unammisaqartaarnerat ingerlaqqippata SAK aqagu Nuummut unammisussaavoq. Qaqutsini unammineq taanna aamma pissanganariaannaavoq. Assorsuaq taanna aamma pissanganartussaavoq. Qanoq. Suna. Suluk Efraimsen isertitsigaluarpoq kisiannili titarneq qaangerlugu tummaqqaarsimasoq dommeri naliliivoq. Lars Ole Lyberth itigajuittoq. Suu. Tamatumuuna iluatsitsinngilaq. Sikkerhedsartorujussuugaluarpoq. Taamatut isertitsinngitsoortarnera qaqutigoorpoq. Nunatta iluani unammersuarnerni. Nunanut allanut unammisartuunermi taanna aamma allaanerulaartarpoq. Statistikki. Karl Christian Johansen isersimavoq. Assorujussuaq nukerparpassuarnik SAK atuivoq. Kusigaq qeqqani assut forsvarerluarpoq. Una Inuujup ilaminiit sassasinnerusaqattaarluni assersuinera SAK-p akunnattoorutigillattaavaa. Lars Ole Lyberth. Tassa. Tamatumuuna isertippaa soorunami. Sivertip arsartuni takanna pisarnini malillugu piumaffigivai assut iluatsinnerusariaqaraat isertitseriarnertik. Strafferlutik isertitseriassapput Archibald Lennertip straffe ataaserlu iluatsinngitsoq. Pereerai, René Abelsen Petersen, straffemik ataatsimik annaassereersoq takanna piareerpoq. Christoffer Bjergvin piareerpoq. Siulimmiormioqataasiggarpoq, René assiilluarpoq. Arsarlu utersaarnerani Christoffer uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nuka Pilu Heilmann maannakkut isersimaqataavoq taamatuttaarlu Kaali Fleischer. Aamma paarlatsissamaatigissaarami GSS-ermiut. Suu. Attoqqaarpassaartut isikkoqaraluarput kisianni. 3v3 GSS-imut. Kisiaq. Målmandip. Assersuarpaasut. Angititsiaq Berthelsen. Assut passiilluarpoq. Ammartuaraluarpaa GSS-ip assut Kusigaq periarfissaqartilluarnerlugu. GSS-ip assersuilluarnermiut SAK aallartivissortinneqarsaarluaramiuk. Suu, qeqqata tungaa matoqqasorujussuuvoq. Tassa Markukkut Kusigarlu qeqqani assersuilluartorujussuupput, SAK-lu tassuuna tungaatigut pulaniarnerat tamappajaamik unitsinneqarput. Taannalu ajornartorsiuteqarfigaat. Taakkua qeqqaniittut nukittoqigamik. Nuka Pilu Heilmann talinnganerulluni assersuimmik takussavarput Aki Paali taakunga tunuata tungaanut inissikkallassanersoq. Lars Ole Lyberth. Isikkamini attorpaa Miki Christiansen. Sukkasoorujussuugami aamma Lars Ole angumagaa maluginiarparput, aatsaannguaq siuliani inorpilaanngualaaramiuk massakkut angugaa. Taanna aamma eqqartorluarsimassavaat Lars Ole saassussinermi sukkasoorujussuusarami aammalumi René illuatungaani. Minutsit 20 ingerlareeqatapput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Tassa Christoffer iluatsinngitsooqattaarpai silataani måleriaqattaarnera Iisaap taamaattut annaattarpai amerlanerpaarpaarpai. Nuka Pilu Heilmann uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aamma Christoffer aningallarpoq. Maannalu isersimatinneqarluni. Carl Christian Johansen. CC. Miki Christiansen. Iluatsippaa. Qeqqatungaatigut. Appakaanniarneq atornagu kisianni apugissunnginneranni. Suu. Målit nikingassutaasut tallimaarusaartuarsinnarput. Aallartilluariarluni SAK massakkut unikaallattuusigamik kukkuluttulaannginnerit anisitaanerit malitsigisaanni taannalu nikingassut målinik tallimanik nikingalernerat tassannga toqqamavilluni suli attanneqarpoq. GSS forsvarerluarami assut. Målmandilluunniit. Arsarneq sukkaq. Nuanneq. Dommerit tassa tikivissimavaa maannakkut. GSS måleriarnialertariaqassaaq. Tunumuuallakkunikku. Markup atuartuarpaa Aki Paali saassussigaluartoq. Aamma uani periarfissamik takkutivissortoqarnissaanut utaqqilluannginneq. Suu. Angutitsiaq målmandip Aki Paali torrallangajaavippaa tunillugu kisianni Markup utipallannermiu taanna pinngitsoortippaa. Marku ippigisaqarpasippoq, Marku Geisler tusiappoq. Suu. Aningallarniarpasippoq, periarfissaq tulleq takkuteriarpat. Ippigusuppasippoq. Suu. Malunnarpoq. SAK aamma forsvari. Minutsini marlunni anisinneqarpoq Inuuteq. Inuuteq Silassen Dahl. Taakku minutsini marlunni anisitaasaqattaarnerit SAK-p unamminerni taamaattuni assut imaattorpaat. Akisunaarniarpasippaat. Tunuaninngaanniit nutsuisarnerit allallu dommerit tamaasa eqqummaariffigigamikkit. Eqqartugassaqaalupput SAK-kormiut kisianni målinik nikingassutaasut tallimat aamma minutserpassuit isertitsinnginnersortitaqattaarpaat. Iluatsittortaqarput SAK-p tungaaniit kisianni aamma soorunami iluarsiniagassaqarlutik. Ala. Arsaq attoqqillakkaluarpaa Angutitsiap iserporli. Kusiga Isaksen. Minutsit arfinillit sekundit 25 amigaataapput muminnissap tungaanut. Assammik arsarnermi pisoqalertortarmat takussavarput mumereernermi SAK qanoq iliuuseqarniarumaarnersoq. Aamma, aana. Kusigaq tassa kiinaatigut niaquata tungaatigut asseeriarami. Aap. Dommerip holdip isertitseriarnera takoqqaarlugu kingorna minutsini marlunni anisivivaat aamma siuliini killissaanut apuutingajavittaqattaarami Kusigaq sakkortuumik assersuisaqattaarami kisianni qaangiinnani aatsaat massakkut. Taanna maluginiarneqarpoq kiinaat eqqaatigut asseeriartoornera. Takanna Arkipaali ammalluarpoq. Ai. Maannakkut Pele Lynge aamma isersimaqataavoq GSS-ermiuni. Taanna nummer 17-imi kiatilik aamma isertissorujussuaq. Isertissorujussuaq aamma taanna. Christoffer Bjerklund. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Ingerlaannarpoq Nuka Piilu. Nuka Piilu Heilmann isertitsilluni. SAK arsartumik anisitaasoqarnermi nalaani målmandi anillatsillugu saassussiniarnermi arsartunik naammattunik peqarniarnissani taanna misilittarpaa. Taanna aappassaa taamatut isertitsiffigineqassutigivaat. Suu. Isak Olsen isertitsinikuuvoq ataasiarluni. Aamma aana. Quluttortoorput. Tassa taamaattut pinngitsuuinniagassaapput GSS-imut angummanniassagaanni. Suu. Taakkua kukkunerit ikinnerujussuupput taavalu aamma pikkorissorujussuupput illuatungaani. Taakkua isertitsiviginermik kinguneqartitsiviginissaanut. Nukissat agguataarluarpaat GSS-ermiut pikkorissut. Joo. Anersaartortinneqarluttaapput aamma unammersuarnerit aallartimmata unammersuaqataasussat toqqagaasut peqataasutut misigitinnissaat pingaaruteqartaraanni. Tassa amerlasuut isersimapput. Taanna Angutitsiap assut iluatseqattaarpaa Nuka Piilup underhåndskuderluni isertitseriaqattaarneri inissilaarinnartaramigit inissilluartaraluarpaa kisianni Angutitsiap taanna piareersimaffigilluaqattaaraa malunnarpoq. Uani unamminermi siullermeerluni aamma Kuuta K. Olsen iserpoq. Joo. Aamma forsvarimi aamma qaangerniagassaq imaannaanngitsuuvoq aamma taanna. Suu. Kisianni Marco Geislerikkut kusigallu ataatsikkut anisimalernerat takussavarput arlaatigut malugineqassanersoq. Stenip atuarluarpaa. Bakkimi paarsisugaluarluni qeqqaniittoq ingerlaannaq siuarfigivaa. Arsaq. Oj. René Eriksen Petersen, aqilalluinnarpoq. Isertilluarluni. Aappassaa team timeouterpoq SAK. Immikkoortup aappaani taava tassa ataasiinnanngorpoq periarfissaa. Taanna nalinginnaavallaanngilaq immikkoortumi siullermi timeoutit marluk atoreertarnerat. Kisianni pisariaqarmat taamaaliorpoq. Una siuaqattaarpoq nukittuffippoq ajoquserniarsaralugu. Systemi Mikimi illuaratsigu iluatsikkaluarparput. Systemi taanna atoqattaarpoq allanngulaartigu. Ila illuanut nuullugu. Una siuartinnaveersaalerlugu. Taavalu stregi imaattussappat uunga nuuttaqattaalaarit. Uunga siuarpat uaniinnaat uunga nuullutit. Taava siammasinnerulissapput. Aamma paasinarluarpoq saassussinerup iluarsiivigineqarnissaa. Suu. Saassussiniarnermi. Sivert Johansenip eqqartornagu appakaanniarnertik assut ajornakusoortippaa, tassa minutsit 27-nngulersut målit arfineq-marluk. Amerlagisassaanngillat. Taassuma tungaatigut iluarsiniagassaqarput. Tassa ammaaniarnerminni systemi atorniagaat killormoortikkusuppaa paasisara malillugu. Sukkut nukittuffeqarpat, sukkut sanngiiffeqarpat, taava taakkua atorluarnerullugit imaattorusuppai, misilittarususuppai. Taannalu massakkut misilittarniarneraat takussavarput. Pele Lynge. Aamma iluatsinnagu Angutitsiap ippimaffigivaa. Assut nikiaarnaveersaallaqqippoq Angutitsiaq. Aamma Mikip utipallannermigut presseriatsiaramiuk Pele. Aap. Aap, vinkileqanngingaatsiartuminngaanniit måleriartussanngorlugu. Taamaalillugu målmandip annaassinissaanut periarfissaqartillualerlugu. Minutsit marluinnaapput muminnissamut. Piffissaq ingerlalertoqaaq. Aki Palle Lennert. Qulaatilaanngualaarlugu Isak. Aki Palle. Ilisarnaataa. Ingerlatiinnaavik. Måleriartuaannartanngilaq. Takuuk ingerlaannavik SAK qimaqatigiittumik inissinngitsuulaanngualaarmat, akunnattuuallalaanngualaarmata forsvarimi paarlaaniarnermini Miki qeqqaniinnani Miki Christiansen bakkimut aqqupallalaarnerani Nukap ingerlaannaq takuaa, ingerlaannarlu ungasiani isertitsivigalugit. Tassa overblikkigissorujussuugami. Minutsi ataaseq sekundit tallimat amigaataapput. SAK-mi Paul Christian Johansen isertitsivoq. CC. Kali Fleischer. Ingerlaannaq. Isertitsivoq. Kali siorna Nagdlunguami arsaqataavoq. Maanna nuunna ajoqarnermini GSS-ermiuni arsaqataalluni siorna aamma GSS-ermiunut arsaqataanikuuvoq. Sukkut inuusuttunnguaq Miuk Johansen qeqqani aqutsisuuvoq. Isak tamatumuuna Pauli atuarluarpaa. Aammalu Gertip utipallannermiut unitsippai saassussiniarlugu kontraraluarpoq. Sten Kleist Møller appakaattoq sakkortuallaamik sakanneqarmat GSS strafferluni isertitseriartussanngortinneqarpoq. Taanna naammassippat minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiikkallarnissamut periarfissaqarpoq. Inuujuk strafferluni maannamut isertitsereersoq piareerpoq. Angutitsiaq annaarpaa. Tassa muminnermi GSS 16-eraaqqavoq. SAK qulingiluaraartoq. Iligiinnut taama pikkoritsigisunut muminnermi målinik arfineq-marlunnik kinguaqqaneq ilungersunartumiittutut oqaatigisariaqarpoq, kisianni suli periarfissammasoqarsinnaavoq. Suu. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiittoqareeriarpat Sisimiut timersortarfianni toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Ullumikkut unammineq kingulliusoq malinnaaffigivarput GSS Nuuk aamma SAK Sisimiut piareeqqareerpata maanngaanniit oqalunnerput nangikkumaarparput.